my God. Can you see this? You dey see am? Your girlfriend no dey learn. You dey feel am? I no wear brassiere o. Can you see this? You should go home for una, make una go take time, find another way out, take settle this matter of independence. Freedom, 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 freedom. No bad man wey go hold your something strong, wey you wan collect the thing for am, wey no go take action follow you, wey no go fight you. That is what you people are fighting. You people are fighting the people that are holding you stronghold. When they say stronghold, they are holding you people captive, and you are still fighting, and they will never let you be until you surrender. You say like you don rest. You no mean say you don rest. They say those who fight and run away must surely come back another day to fight. Na una know. Na una just know. I don talk my own. I don talk my own. Because of this una Biafra war, may I tell una, may God not let deportation face my enemy. Me deportation come tomorrow. For me to go Nigeria, go Abidjan, go sit down. Yes o, because I never reach to die. For me to go Nigeria, I go go Abidjan, I go sit down, or any nearby Africa country where my leg go fit carry me and my children run go. I go go sit down. Because I'm not ready to die yet. You people should bring your head down. Stop this fighting. It will not help you. A lot of souls have wasted. People have died. Babies, pregnant women, every women have become widows. Men have become widowers. No, no. What una wan gain? No light. Na blood of the people wey dey die na wan give una light. No good road. Na the blood na wan take tie the tie road. No, this one na the head of the people wey die na wan take fix am. Eh? I just dey imagine how una take dey reason this thing. No good road. And people are dying. Yeah, I'm busy, please. One moment, please. Oh my God. 1 second. Oh, okay. I should come? Yeah. Okay. I will be back. Are you smoking marijuana inside? I'm live streaming. I'm busy on my Facebook, man. Okay. I thought I smelled something, but then that's wrong. Maybe for the cleaning stuff. Maybe. I thought I'd smell marijuana. No, no, no. But that isn't true. Okay. Sorry for the story. It's good. Bye. All right. So, like I was saying, make una reduce the blood wey dey ground. No be una wan take do tie road. No be una wan take repair road. So I don talk my own. Na una know. Ashawo na guy's name. As far as say e dey Bible, is a guy's name. Is a very guy's name. Is a chieftaincy title to every living woman out there. Whether you are saint, you are not saint, even if you still be virgin, you dress good, you not dress good, people will still look at you, they will still call you name. Okpo, e go well. E go well, we all dey inside. Who, Kanu, let me mention the president of the Biafra. Kanu, biko zenu, please, try tell your youth make dem go home for now. Let the fight stop. The people that are dying, your children are not among. Your own dey United Kingdom or America or one of the most beautiful country, dey relax. You dey one side, dey relax. Tell them to go home for now, just as that mama talk. They should go home for now. That is what I'm saying. They should go home for now. If not, una go see am say mama wey get four children before, wey dey hope say person go bury am, go die, nobody go bury am. Tell them make dem go home. The pain is fucking too much. E don too much. They should go home. How you go? Una get mind, sha. Una get mind. Una just get mind. Carry war go outside, go meet Hausa people. Eh? Go meet Hausa people. Okay. Stop, continue fighting. Una wey say una no need peace. Oya, continue fighting. Make una continue fighting. Dem dey beg now, make everybody. Edo State, make una join dem. Urhobo, Itsekiri, Ijaw, wey dem. Oya, make una go fight. Na here I dey. Na here I dey. As I be right, rest in peace. That one no even dey hard to write. Can you try another topic and look at your leg? Thank, which leg? Okay, you wan see my leg well? You are a very stupid man. Look at me. What is wrong with my leg? You no dey see am? E tie. Na only spot wey I get be this. You dey craze? Na leg una wan take settle Biafra war. I'm not talking about leg here. You people should stop fighting. Stop fighting. That is what I'm saying. No good road. Na blood dem wan take do. Na the blood of the people wey die na wan take tie road. No electricity. Na the blood of the people wey die na wan take forge electricity. No water. Na the blood of the people wey die na wan drink. Na now una go just dey do like say una get sense, whereas una dey senseless. Make una dey fight now. Continue fighting. Make dem dey beat am, make dem dey vex, because no be me say, no, if una like, if you be Igbo man, if you like, yeah, cry, cry, fight, cry blood, cry, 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 because I know say, I tell una say I come with a man, a good manner. Since una wan change, I go change am for una. Make una go dey fight. Make una go dey fight o. I don rest. Every day, gbu, gbu, gbu. See the way soldier dey beat person pikin. Say make dem use hair take stand. Dem go use hair take stand, do like this. Person pikin. Under that hot sun. Under that hot sun. And you dey here dey use free mega, free wifi, dey comment, dey say, "Hey, hop, hey, hey, Biafra, oh, hey, Biafra, oh, hey, Biafra." Dey use free wifi dey comment nonsense. Go to Enugu State. Go to Umuofia, abi Umuahia. Go there. Go hey Biafra there. Go there and hey. Go and hey them there. You dey here dey use free wifi dey say, "Oh, hey, Biafra, oh, hey, Biafra, Biafra for life, Biafra for life, Biafra for life." We are asking for freedom, not for war. I understand you, Shibo. Wetin be the name? Onyema. Onyema, I understand you perfectly, my brother. I understand you very well that you are asking for freedom, not for war. But the people you are asking the freedom from, are they freedom giver? They are not freedom giver. They are freedom taker. They are freedom taker. Hausa, Melu, they are freedom taker. They will never give it out because they will hold it captive. They are freedom taker. They will never give it out. That's why they turn it into fight. That's why they turn everything into fight. I understand. I don't look me that I don't understand what you people are trying to say here. I understand it. You ask for freedom, freedom not for fight. I understand it. But the people wey we dey add, wey una dey, even the freedom, if you ask them, they go say, "Help me." I fit come dey live for Enugu. But let me ask you, who help me? Let me ask you, who you help by saying all this? I no know. Maybe I fit help one person wey get brain. I fit help person wey no still get. Maybe I fit still help person wey no still get brain, come still get brain. I don't know. I'm just talking. I'm just talking because I'm part of that country. I'm just talking because I sometimes think and reason, count how many souls una dey kill every day. I'm just talking because I'm sick, I'm tired of recipes every day for Facebook. You understand? I'm just talking because I am pity for those mothers who labored, who carried their children for 9 good months, pushed them out with pain, just feed them, take care of them to become somebody in life. At the point they should take care of their mother, you people are sending them to go and die. Because you supposed to know, sending those boys to north, sending them to north, sending them to north. Oh, oh, I no know. I no know. Because I never see where Hausa people dey get medicine before, except dem wan just medicine you. I no know whether na that dem wan begin dey, whether una don pray, una don do fasting and prayer against mercy. Eh? So I don try my sister o. Na dem say na me, I no talk about Biafra. Buhari is a heartless man. You all have known it. Buhari, before he come, una hear wetin he take come. He come with change. Buhari come with change. When he say change, na there una for ask am say, "Oga, which kind change before you vote?" He come with change. Every one of you run to election, you run to voting place, you vote with your card, you vote for him, for the change. Now the change is manipulating. The change is vibrating, is circulating everywhere. That is it. So I no know why this one wey una come dey cry, dey take medicine after death. Me, I no understand am. If una like, una take. If una like, una no take. I have spoken. Those wey dey die, they are not my relatives. But in other way round, they are my fellow citizens. If una like, if una like, una no take. Ehen. That one, Biafra aside. Another one. I know say this one, na many of una go paro, una begin dey say, even those of una wey don first write me since, say, "Yes, I love una," begin dey swear Ogun banner. Make una wait. I know una. I really know una, because if una hear that person wey una dey say, "Hey, daddy, mommy, hey, papa, yo, mommy, yo." If una hear say person wan talk to am, e go be like say na Jesus Christ. Even Jesus, dem dey talk. That's why we dey fit dey pray to Jesus. Jesus, dem dey talk to am. That's why we dey fit dey pray to Jesus. Make I swap una comment go once. I no wan dey read comment again. No more comment. Yeah. Even Jesus, dem dey talk to am. That's why every one of us dey fit dey pray, dey talk to am, and dey hear wetin we dey talk. You understand? Okay. I wan talk about this thing. My brother, my pa, let me respect you today because I said I want to talk in a good manner. Yes. So let me respect you today. My brother, Epa Clement Edegbe Eranomigho, no be warder again. Comrade, I no call you warder again. Make I call you Comrade Clement Edegbe Eranomigho. That is your name. Make I comot am for warder because that one no mature. Epa, please. Me, I want to tell you. You understand? I want to use this medium to tell you like this. Be like say if I come this side, now the network go bam pass. The network no want make I sit down. Make I hold am for hand, take talk this one. Abi, be like say e don go for here. Epa, me, I must tell you today, and I want to tell you, I want to see your good work. You know, let me give you a compliment for your good work that you are doing everywhere. I am seeing it. I am not a blind woman. I am not hypocrite. I am not ingrate who don't appreciate good. And neither am a bad person who don't know what is good and what is not good. I greet you, Princess Osas. Finish my comot for us. I must compliment you for wetin you dey do since then. Eh? Na network, make una no vex, make una manage am. So you dey try. Everywhere dey go well. Everywhere dey okay. You know, many people dey get hope say as you don carry this your riot enter everywhere, na take suffocate everywhere. As you don terrorize everywhere now with your preaching and your good effort, many people dey happy. You know, many people dey happy say everywhere good. But Epa, you mess up. You mess up big time. I will not like your megbena ka mego when we down. Dem no go say man too old, a baba too old, make e no tell am say baba you wrong. Epa, you mess up big time. You know, see, make I tell you, a country or a family or a state or a congregation, a group, e missed where there is no forgiveness or where there is no, like, I don't care. It can never move. In fact, people will never believe any of una story. Look at you. Me, I think all this, at the fact, Epa, you just mess up. You mess up big time. You mess up. I must tell you the truth. And people fit look am and say, "Why you dey talk, Epa, Epa, Epa?" I go tell you, Epa, you mess up. Forget say Tony Kabaka is related to me. He's not the same father with me. He's not the same mother with me. He's my father relative. Oh, okay? He's his mother. His mother is the one. Ije, na him mama, na be my pa sister. We no born the same prick, we no born the same toto. You understand me so? But you mess up big time, Epa Eranomigho. You went too far. This thing wey you do so, na wetin na make our Edo State no gree dey go forward. Na wetin dey make our people no dey gree love theirself. E do me, I no go rest. I must deal with am. I must through with am. I must finish am. I must kill am. I must strangle am. I must do this one. I must let am know say na me be me. I must know say na me know pass. Nine. You don't do that. You mess up. And for that one wey you do, that's why I call it coward and foolishness. Na all those one dey foolish since the foolishness don go. This one na the coward wey dey inside. It's just a sign of big coward. You doesn't have like a military man that you claim you are. I'm sorry, nobody should misunderstand me here. You understand? Nobody should misunderstand me here. You have say you are a freedom fighter, you want do this one, you want do this one, everywhere people dey say, hey, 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 hey. I never comment on your video before, but the day you were in Navy House for UK, for London, England, where our independence come from, I comment, even, it's like I even shared the video, if I'm not mistaken. I even shared the video, if I'm not mistaken. But for you, you just hear say Tony enter Europe gbe. Epa, you too fear. Man no dey fear like that. What's that? Feel me, man no dey fear like that. That one you did is just a big sign of coward. A big sign, a very great sign of coward. Oh, scheisse. You don't do that. Okay, if you say make you, because Tony Kabaka hear say you dey Italy, you dey go your Euro tour, you dey, please stop using such bad word. No, let me talk, abeg. Let me talk. It's not bad word. Anything, everything don bad already. Let me just finish it. You understand? So you think say as you hear say you dey go your Euro tour, dey go different different places, na make am come from Nigeria? Eh, no. He has been visiting Europe for many years. This is not the first time to come to Europe. He have friends. He have family there. He got siblings. If there's nobody, I'm here. You understand? He didn't come for you. He doesn't have your time. Here in Nigeria, you say na terrorist, na Nigeria terrorist you call am, no be European terrorist. For you to even go denonce am, police come dey interrogate am, dey ask, are you ruffian? Are you maga? Are you gangster? Are you a terrorist? Are you not a terrorist? Are you this one? Are you this one? All those are bomboclaat, man. It's shit. And because Eranomigho just do am gbe, he just talk am say the Nenemi, Nenemi, I be arrested, Tony Kabaka, I be arrested. I see a lot of rubbish from my WhatsApp. I see a lot of rubbish. Hey, hey, okay, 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 oh, bye bye, oh, dem don catch am, oh, dem don catch am, oh, quick, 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 dem don seize am, oh, quick, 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 quick. Eh, no. How una wan take get peace wey una dey find for Nigeria? How una wan take find the move forward wey una dey find? Wey if una hear say one fall, una go dey happy. If una see the one wey stand, una go wan fall am. I pity for the souls wey una dey kill. All this nonsense wey una dey send make dem go dey die for wetin dem no know. Nigeria go good, e no go good, na we wey be citizen na im hand dey. Our leader na small dem dey do, because na we wey dey na even sell ourselves give, na im make dem see us finish. You no see how dem hold Côte d'Ivoire president one day for France. Dem say Français people see am for France, dem beat am, dem beat am, and na tape très bien. Dem beat am blue blast. If you no try, Côte d'Ivoire boys and children, dem beat their president blue and black. How many of una go see Buhari for street? For Europe here, go see Buhari for street, whether fear go let una near. Una no go near am, una go dey fear police. Na una fear police pass, and una dey do bad pass. Epa Eranomigho, eh? I mean, radio. Every time you go dey say story of junior brother, is my brother, is my junior brother. You don't do that. Okay, sir. You don't do that. Not just because it's my person or because it's not my person. That's why I'm saying it. No. Don't have a never ma. I make another green and I settle. Do what I settle. Why you na gwalegbe? Why you zo ya gwalegbe? Let it be. Just let it be, make everybody waka their own. If una see each other throway, if una no wan settle, no be dey go dey say make police go arrest this one. Here no be Nigeria. Una wan turn Europe to Nigeria. Na why if e no go possible, oyibo dey look us, dey look us now for now, say make we dey do our wetin we dey do. E get wetin we go do and read, dem go pursue all of us, make we go back to where we come from. Dem go say make we go back to where we come from. Then I go see everything I wan do with una life. For una to spoil this country, dem go chase una comot, and I no go fit do anything. So I have spoken. Una wey dey rejoice say you don arrest Tony Kabaka, make una go baff. Especially all those women. All those women. Mothers, African mother, Nigerian mothers. Make una wake up from una slumber. Na una come mumu pass some of the mothers. Na some mothers na come mumu pass. Any small thing, dem go just dey clap. Anything wey dem see, dem go dey clap. Hey, hooray! Yoko, yeah, ooh, wee, woo, wee, yeah. Una go dey, anything wey pass una, una dey clap follow. Anything wey make pain pass, una go dey clap follow am. At the end of the day, nko, na come dey say I die no. True to God o, true to God, Princess Osai, because the thing tire me. The thing tire me o. Anyway, I have spoken. If you like, take it personal. If you don't like, if you still like, just take it. It's just my own opinion of the badadash. Okay? So that is just it. If you like, see me for road tomorrow, go denusha me. Call Joy, Joy Nenemi, abi wetin be that your useless surname? Wey dey write me say some people dey plan say for your lordship, dem wan carry police come arrest you, say you get girl wey you carry come Europe. Let me tell you, go back to that some people. Go and tell those some people say, my mother gave birth to five girls. I am the last. I don't have junior sister. Any junior sister I have, maybe my cousin, my niece. Yeah. So the junior brother I have, they are not willing to come to Europe. You no wan come. I for carry am pass desert as every other people dey do am. And secondly, see, tell those set of people, tell them say they are very stupid. They're supposed to know I got two sons behind there wey I never fit carry enter Europe. No talk of to come carry the one wey go put me for prison. So tell them when they are coming, they should prepare well with their uniform boys wey they call police. You understand? Tell them make they prepare well with the uniform boys wey they call police, that they come that place. For even the policeman body go tell am. You no understand. Wetin you wan see? See my leg, wetin you wan see? You wan come lick toto? You wan come lick toto? Open leg, open leg. Come see, come carry, come lick leg. Come lick, idiot. Open leg, open leg. Wetin you wan do for inside leg? See my leg. Come, come and lick it. Mumu, sharks, open leg. Idiot. So that is just it. And I no fit talk about Monica and, nah, I no fit talk about them. They no get any topic to talk about. They are not my top. In fact, they are not topic. You understand? They are not topic to talk about. I don't get that time. I have other things to talk about. They no be topic. No, that's I go talk about them. All right. So forget it. Na the one wey I come talk about now, I come talk about. So make una not turn Nigeria, una not turn Europe to Nigeria. The position you are taking now, my dear, is to do the position you are taking. The position you are taking now, my dear, is very wrong. What are you supposed to do is to see how you will water where water the rift between Tony and Eranomigho. Both of them are Benin citizens. Osas Jerry, my brother, I am not supporting this one. I am not supporting this one. I am not in support of anybody. I am not saying this one is the best or this one is bad. I am not supporting anybody. Oh. The only thing wey I know be wey I dey talk about here be say nowhere wey two people no dey quarrel. For a part to go dey use police, dey go dey donation, make police go dey find am say na terrorist. That one was too childish and so pronounced, like this man dey fear say I don come. Na him na. Na wetin he turn himself go feel say, ah, this man dey fear say I don come. You know say don go run go police. No. As he come, so na dem go find the way dem take see each other, see, find their self. Was that there? I know wetin cause quarrel between them. No be phone call, phone call, phone call. They say they call. Was that there? Na this one come na for two of them to find their self, put their two head together, make them settle their mistakes between their self. That is just it. When the problems, when the drum of their fight start, you and I was not there, Jerry. I wasn't there. You understand me? So I was not there. As he come here, so now you go see, yeah, together they go find wetin be their problem. They go solve am together. This one na Europe. You no understand me so? This one na Europe. Na Italy dem dey together. Dem never go waka go far. Una go meet together, dem go solve am. Very simple. Na wetin I get to talk o. If dem say dem no wan see settle, na say na dem wan see go back gun, dem wan go dey find their self, dey go. No shaking. Fight to die, say rest in peace. You understand? But me, for me, I know say Tony no purposely come to Europe because of Eranomigho. He won't do that. He no do am. No. He no go do am. He no go fit. He no get, una fit dey look am now, the way people dey talk about, he no get that heart to you because of Eranomigho buy ticket. Wey you know say, yeah, even though say yeah na Nigeria, you know say people sit there now, wait down. People go ask am, "Wait, pa, wetin happen?" E no fit. No talk say na because of am na he come go dey use police. No. So una know say, no mind the Nigeria reason like animal. People are fighting to keep Nigeria that was created by white man. People, no mind the Nigeria is free. People are fighting to keep that was created by a white man. Man, and when the same white men are breaking their own country through referendum. Me, I don tire. Make dem dey fight. Me, I don. Your phone number. Who wan call me? Today, no call. I'm going out now. I'm going out now. I wan go out. I wan go out. Oh. I wan go use my body to this small sun wey still come out today. But I beg. Chai, this number of my, thank God I don change am. Chai. My Facebook viewers, you already see, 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 see. Thank God I don change the number. I don talk my own. If una like, oh, make una go report me to Buhari himself. Tell am say me say himself. Himself is a senseless python. He's a senseless python. Na useless python. So, na wetin I get to talk be that. Tell those boys in north make dem go out. No more fighting. Make una rest. Make una settle una self for now. Nigeria, for una to, if una wan share that country, to share that country is gonna be very, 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 very difficult. No be say e no go fit happen o, na money. I no know whether una go fit, but for me, it's a kind of fantasy. It's a kind of fantasy, it's a kind of dream, you know. So, please finish reading my message. It will help you. Osa Jerry, no, I no need help. The only people wey need help na Biafrans. They need help. Rather your help to them. I don't need help. Only your first one, only your first message wey you read, wey you write, e don make me know say the rest of the message, I no need help from it. I don't need help from it at all. You say for me to call them, come dey settle them. I dey here dey cause more trouble. I get plan today o, forget am. So that is just that o. Make una rest for fighting, okay? Make una no dey fight again. As for me, I'm going out. Here na Europe. No war, no war for outside. There's no war outside there. No, that's why I go dey fear say person go hold me, say person go come hold me, come dey say, "Are you Nigeria or Biafra?" Very soon, na so dem dey ask una for Nigeria now. Anybody wey dem see, dem go say, "Are you Nigeria or Biafra?" Wey this one go say, "I'm Nigeria." Dem go say, "Go one side." "Are you Nigeria or Biafra?" Go say, "Biafra." Kpo. "Are you Nigeria or Biafra?" Go say, "Nigeria." "Are you Biafra?" Go say, "Biafra." Kpo. Na wetin una want, abi? Oya nunu, ogwan. Una safe journey. Make una greet una pikin for me if una reach house. And any of the youth wey see my pa, tell am say I dey here dey scatter area. Tell my pa say I dey well. Tell am say I hold this side tight, make e hold that side. Una understand? So, let me leave that Momodu, or that na Mamadu. Leave that one. That one na donkey, no be even cow. That one na donkey. Na donkey, e be donkey. No be even cow. Mamadu na donkey. Mamadu na big donkey, heavy donkey. That one no be even cow. So that's why I no gree talk to am since, because if you talk to donkey, so I no wan make e shout for my ear. He's a donkey. So that little the Rosie gather right there. What's your problem? Which eye don fall? I never kpoli this morning. If I kpoli, na so my eye dey be. E go be like this. E go sexy. As e white, you know say as e white. You know say as e white. This one is never wetin fire don touch. Fire never touch am. If fire don touch, e go red. Una sha o. Una have a nice day. Nevertheless, my launching is still coming up on the 28th of October, live in Antwerp, Belgium, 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 Belgium City. The address and the date and the posters and the time will be out later. So please, make una come, make una come support the world queen. Make we come popori. Most Igbo abroad still have Nigerian passport. If dem serious, let dem burn their passport. Hey! Who be this girl? Ha! Kind heart. Kind heart. Now one na frustration. No go push dem, go do wetin dem no suppose do o. Kind heart, no go push these people, go do wetin dem no suppose do o. Abeg, make una no burn una passport o. Never reach that length o. Make una no burn passport o. Make una no burn am o. Make una no burn passport o. Na so una go listen to kind heart, una go burn una passport. O pari. You will never go back to that country. No talk say you wan go fight Biafra again. No burn o, no burn passport. 'Cause you will remain using it. And we will continue be your passport. And you no go fit change am. Ehen. So, for all those kind heart, kind heart, why you wan push these people too far? Why you go say make dem burn passport? It's not good. That advice is too rough. Make una no burn am o. Ebere, I no get, John Ebere Iwonwu Unyanawu, your bad name. There, you need to check yourself, okay? I don't have anything to check, my brother. I'm healthy. I am not sick. I am not hungry. I am not drunk. When I'm drunk, I have my medicine here. All right? I am not drunk. When I'm drunk, I have my medicine here. I will fix myself in order. When I'm hungry, that is my fridge there. I will go there. I will eat something. When I'm sick, I have my hospital card. I will walk down to the hospital, or neither, I will call the ambulance to come and pick me up from my house. I'm just okay. I'm just so okay. All I say now, Kanu should please tell those young guys to go back home for now. To go back home for now, before una go wipe out the whole generation of Igbo land. E go come be say na the one wey dey Europe na go come remain. Na so I talk am reach o. Na so I talk am reach o. Kanu, please, my brother, you are a man. No, I no go fit o, Jumbo Ike. This one no be Facebook. This one na my page. I can't do it here. I don't think I can do it. No, no. I can't do it. Oh, I'm sorry, Jumbo Ike. I cannot invite you. I supposed to, but no be if na Facebook I for fit if Giwa. Giwa, you say you are more than sick. No wahala. As far as me wey dey sick, I still dey alive. Those wey no dey sick, na dey use gun and cutlass dey kill them. Oya, continue killing. Continue sucking blood, Giwa. Continue. Continue sucking blood. People now wey dey find head wey dem wan take do ritualist, na the head don full everywhere. Dem see many many head now take dey do money. Dem see many many breast, many many prick now take dey do money. Make una dey supply. Make una dey produce. Make una dey produce. Make una dey produce problem. So, as for me, I don rest. Na una know. Jobo Ike, let me go and treat myself and take a walk outside. Frustrated ashawo. No, I'm not frustrated. Call me Stainless Banky, my guy. Who tell you say I frustrate? Eh, I no frustrate o. For me to frustrate, you know say money no dey Europe again. Come on, how much be your house rent? Wetin be that boy name? How much be your house rent? Oya, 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 come here. I like to help people. I love giving to the less privileged. Wait, who call me that name? Remy Kalu, how much is your house rent? Tell me, tell me, as I never comot for house, make I quick count and give you. How much is your house rent? Tell me. Are you there? How much is your house rent, idiot? They call me frustrated ashawo. Who tell you? Eh? Something, nothing remain for my body. They don provoke me. I no go again. You must see wetin remain for my body. Ah! You must see wetin remain for my body, oh. Let me tie it. Hey, this boy say nothing remain. You are a fool. Something remain. Eh? You never see something. Wait. Something remain. I dey come make show you wetin remain for my body. My body na pure, na sandpaper. Confirm aging. No pay, no stain. Confirm aging so. Wait, let me show you what left in my body. Oh, this phone. Stay here, make this guy see wetin remain for my body. Don't stop for copy. Can you see me better? Oh my God. Can you see this? You dey see am? Your girlfriend no dey learn. You dey feel am? I no wear brassiere o. Can you see this? Can you see this? You are a fool. They call me ashawo. See say if you call that one, come dey run dey go. Wetin your man sister come do for Europe? Wetin your brother wife come do? Come, come on there. Make I dance for my good people before I leave it here. Can you see what is left over? Ekpipi. Can you see it? You are a fool. See say if you talk that one, say let's go dey cry. You are a mumu. You don't know nothing. Dem go dey tell una better thing, una go dey fuck up. Eh? Dem go dey tell una better thing, una go dey fuck up. I pity for una. I pity for una. You can hear the smell there. Oh my God. To see am say that thing, eh, any pussy wey smell, wey fit smell go far. No, no, as oyibo dey like smelly pussy. Oyibo like am die, smelly pussy. Oh my God, they love am die. They can die for it. Eh? They fit even beg you make you no baff for 3 days just to make it smell for them. You are a fool. Grow up. Water yourself and grow up. Nigerians, some of you should water yourself and grow up. Body without aging. Ah, wetin be this one? See my exhaust. This one na my exhaust. Eh? This is my tattoo. Eh? And here, down here, my confirm aging. Wait, that you are a fool. You never see anything. You want make I craze for you? Eh? You want make I craze for you? You want make I kolo for you? E be like say you never visit this platform before. E be like say na your first time be this. Eh? Be like say na your first time be this wey dey come here. You never come this place before. Smelly pussy is the best. I dey tell you, kai, smelly puss. I tell you, eh? You go say you go, you go say, baby, do you have, please, can I pain you to do. You go just stay 5 days. That time wey babe dey street, you go say make you dey im house, you go dey with am for inside hotel 2 days, 3 days, no baff. You go dey wash am by himself every day. You go dey wash am. You go dey wash am by himself. At the end of the day, you go all owo come out. You go dey smell. Eh, e good die. You no know yourself. Una better stop fighting o. All of una go die finish. E no concern me. Let go. Hey, take it funny, my darling. Are you with me? Come on. Let go. Nothing remain. Have you seen what left over? What left over is orere. Hey, this money, arrange yourself o. Na nothing money be this o. No misbehave o. What leftover is orere? How you dey look me? You say nothing left over for me. Video for this song coming soon. Make una wait for it. Jumbo X say dey look my nyash. You go pay for it. You gonna pay for it. Let me look for the other one. Let me shake my body. Press record, baby. If you cannot have it, let it go. If it's not yours, you let it go. If you cannot, let's go. Let's roll it. If you cannot have it, let it go. If it's not yours, you let it go. If it's not yours, you let it go. If you cannot have it, let it go. If it's not yours, you let it go. If you cannot have it, let it go. My phone say make I no dance again o, I go rest o. Wait. Future in your eye. Baby. Future in your eye. We be playing, we be fighting, we struggle, we hold, we battle, baby. I see the where you never been, let's roll. Loving now, loving then, loving on the ways. When I see your face, when I get is here, when I dream is here, when I get is here, when I see is here, girl, I need to go around. Let me show you how I do it, how we feel it there. I'ma love you there, I'ma love you there. Girl, I love you all the ways, gonna hold you when you're cold. Yeah, come close. Yeah, baby, baby, my baby, my baby. I remember when you were Yeah, baby. I know you, baby. Baby, oh, baby, baby, forgive me once again, baby. My baby. Yes, sir. We hold it there. All right, girls. I dey see Ali, Ali, Ali. Godinosa. Now let this one be Ali. This one is from AliExpress. This Aliko baby. This is from Ali. And this is from my boyfriend. So now let this one be Ali own. E just arrived 2 weeks ago. So clothes never come from Ali. I dey wait make the clothes come. Make I begin dey wear marker. E never come. When the clothes come, na sit here for my body. Na marker dey Ali nia. If una see am say marker come, una know the real one. Una know the Ali o. Una see am. This one. Oh, Ali. Ali Wumba. All right. Okay, oh, shoe shoes. Have a nice. Na which country you come from? Na which country you come from? I come from giant of Africa. Thanks for high blood pressure therapy. I'm not normal. Okay, uku high blood pressure therapy. On the man, no shaking. Una ciao. You are. Mona leave all those people. Leave Eke with the pepper body. Mona leave that. Don't talk to wa. Don't talk to those wey get brain. I don't talk to those wey wan hear. Who wan hear don hear. Who no wan hear na him own. All right, go to school. I'm not going to school today. I will start school very soon. Favor Queen Stainless. Na so. Go to school. I am not going to school today. I never start school. I'm starting school by next month. Okay? I'm starting school by next month. By that time, I will be scarce from live video. You will be seeing me. No, school dey help for Netherlands o. If you no go school for Netherlands, you no sabi speak their language, you are your own. You are just lost. I must go. I must go. All right, guys. See you guys. Bye bye. Shoes. Have a lovely day. Have a lovely day. Eke Prince, Eke. Na you reach your turn. Very soon, your man go still lose you now for Brafa. It's alright o. No go die Eke o. If you go now, they'll kill you. Your man go still lose you like they lose the rest people. It's alright. Bye bye. It's circulating everywhere. That is it. So I no know what this one wanna come dey cry, dey take medicine after death. Me, I no understand am. If una like, una take. If una like, una no take. I have spoken. Those wey dey die, they are not my relatives. But in other way round, they are my fellow citizens. If una like, if una like, una no take. Ehen. That one, Brafa aside. Another one. I know say this one, na many of una go paro, una begin dey say, even those of una wey don first write me since, say, "Less I love una," begin dey swear Ogun banner. Make una wait. I know una. I don't know una because if una hear that person wey una dey say, "Hey, daddy, mommy, hey, papa, yo, mommy, yo." If una hear say person wan talk to am, e go be like say na Jesus Christ. Even Jesus, dem dey talk. That's why we dey fit dey pray to Jesus. Jesus, dem dey talk to am. That's why we dey fit dey pray to Jesus. Make I swap una comment go once. I no wan dey read comment again. No more comment. Yeah. Even Jesus, dem dey talk to am. That's why every one of us dey fit dey pray, dey talk to am, and dey hear wetin we dey talk. You understand? Okay. I wan talk about this thing. My brother, my pa, let me respect you today because I said I want to talk in a good manner. Yes. So let me respect you today. My brother, Epa Clement Edegbe Eranomigho, no be warder again. Comrade, I no call you warder again. Make I call you Comrade Clement Edegbe Eranomigho. That is your name. Make I comot am for warder because that one no mature. Epa, please. Me, I want to tell you. You understand? I want to do this medium to tell you like this. Be like say if I come this side, now the network go bam pass. The network no want make I sit down. Make I hold am for hand, take talk this one. Abi, be like say e don go for here. Epa, me, I must tell you today, and I want to tell you, I want to see your good work. You know, let me give you a compliment for your good work that you are doing everywhere. I am seeing it. I am not a blind woman. I am not hypocrite. I am not ingrate who don't appreciate good. And neither am a bad person who don't know what is good and what is not good. I greet you, Princess Osas. Finish my comot for us. I must compliment you for what you dey do since then. Eh? Na network, make una no vex, make una manage am. So you dey try. Everywhere dey go well. Everywhere dey okay. You know, many people dey get hope say as you don carry this your riot enter everywhere, now take suffocate everywhere. As you don terrorize everywhere now with your preaching and your good effort, many people dey happy. You know, many people dey happy say everywhere good. Na wetin I get to talk o. If they say they no wan see settle, na say na they wan see go back gun, they wan go dey find theirself, they go. No shaking. Fight to die, say rest in peace. You understand? But me, for me, I know say Tony no purposely come to Europe because of Eranomigho. He won't do that. He no do am. No. He no go do am. He no go fit. He no get, una fit dey look am now, the way people dey talk about, he no get that heart to you because of Eranomigho buy ticket. Wey you know say, yeah, even though say yeah na Nigeria, you know say people sit there now, where that people go ask am, "Wait, pa, wetin happen?" He no fit. No talk say na because of am na he come go dey use police. No. So una know say, no mind the Nigeria reason like animal. People are fighting to keep Nigeria that was created by white man. People, no mind the Nigeria is reason. People are fighting to keep that was created by a white man. Man, and when the same white men are breaking their own country through referendum. Me, I don tire. Make dem dey fight. Me, I don. Your phone number. Who wan call me today? No call. I'm going out now. I'm going out now. I wan go out. I wan go out. Oh. I wan go use my body to all this small sun wey still come out today. But I beg, chai, this number of my, thank God I don change am. Chai, my Facebook viewers, you already 666. Thank God I don change the number. I don talk my own. If una like o, make una go report me to Buhari himself. Tell am say me say himself. Himself is a senseless python. He's a senseless python. Na useless python. So na wetin I get to talk be that. Tell those boys in north make dem go out. No more fighting. Make una rest. Make una settle una self for now. Nigeria, for una to, if una wan share that country, to share that country is gonna be very, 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 very difficult. No be say e no go fit happen o, na money. I no know whether una go fit, but for me, it's a kind of fantasy. It's a kind of fantasy, it's a kind of dream, you know. So please finish reading my message. It will help you. Osajeri, no, I no need help. The only people wey need help na Biafrans. They need help. Rather your help to them. I don't need help. Only your first one, only your first message wey you read, wey you write, e don make me know say 5 days, that one wey babe dey street, you go say make you dey im house, you go dey with am for inside hotel 2 days, 3 days, no baff. You go dey wash am by himself every day. You go dey wash am. You go dey wash am by himself. At the end of the day, you go all owo come out. You go dey smell. Eh, e good die. You no know yourself. Una better stop fighting o. All of una go die finish. E no concern me. Let go. Hey, take this fire, my darling. Let's go. Are you with me? Come on. Let go. Let's go. Let's roll it. My phone say make I no dance again. I go rest o. Wait. Future in your eye. Baby. Future in your eye. We be playing, we be fighting. We struggle, we hope, we battle, baby. I see the Lord. Let go. Come on. Yeah. Feel me, man no dey fear like that. That one you did is just a big sign of coward. A big sign, a very great sign of coward. Oh, scheisse. You don't do that. Okay, if you say make you, because Tony Kabaka hear say you dey Italy, you dey go your Euro tour, you dey, please stop using such bad word. No, let me talk, abeg. Let me talk. It's not bad word. Anything, everything don bad already. Let me just finish it. You understand? So you think say as you hear say you dey go your Euro tour, dey go different different places, na make am come from Nigeria? Eh, no. He has been visiting Europe for many years. This is not the first time to come to Europe. He have friends. He have family there. He got siblings. If there's nobody, I'm here. You understand? He didn't come for you. He doesn't have your time. Here in Nigeria, you say na terrorist, na Nigeria terrorist you call am, no be European terrorist. For you to even go denonce am, police come dey interrogate am, dey ask, are you ruffian? Are you maga? Are you gangster? Are you a terrorist? Are you not a terrorist? Are you this one? Are you this one? All those are bomboclaat, man. It's shit. And because Reno Omiko just do am gbe, he just talk am say the Nenemi Nenemi I be arrested, Tony Kabaka I be arrested. I see a lot of rubbish from my WhatsApp. I see a lot of rubbish. Hey, hey, okay, oh, bye bye, oh, dem don catch am, oh, dem don catch am, oh, quick, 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 dem don seize am, oh, quick, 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 quick. Eh, no. How una wan take get peace wey una dey find for Nigeria? How una wan take find the move forward wey una dey find? Wey if una hear say one fall, una go dey happy. If una see the one wey stand, una go wan fall am. I pity for the souls wey una dey kill. All this nonsense wey una dey send make dem go dey die for wetin dem no know. Nigeria go good, e no go good, na we wey be citizen na im hand dey. Our leader na small dem dey do, because na we wey dey na even sell ourselves give, na im make dem see us finish. You no see how dem hold Côte d'Ivoire president one day for France. Dem see Français people see am for France, dem beat am, dem beat am, elle a tapé très bien. Dem beat am blue blast. If you no try, Côte d'Ivoire boys and children, dem beat their president blue and black. How many of una go see Buhari for street? For Europe here, go see Buhari for street, whether fear go let una near. Una no go near am, una go dey fear police. Na una fear police pass, and una dey do bad pass. Epa Reno Omiko, eh? Anyway, remain using it, and we will continue be your passport, and you no go fit change am. Ehen. So for all those kind hearts, kind hearts, why you wan push these people too far? Why you go say make dem burn passport? It's not good. That advice is too rough. Man, no burn am o. Ebere, I no get, John Ebere Iwonwu Unyanawu, your bad name. There you need to check yourself, okay? I don't have anything to check, my brother. I'm healthy. I am not sick. I am not hungry. I am not junks. When I'm junks, I have my medicine here. All right? I am not junks. When I'm junks, I have my medicine here. I will fix myself in order. When I'm hungry, that is my fridge there. I will go there, I will eat something. When I'm sick, I have my hospital card. I will walk down to the hospital, or either I will call the ambulance to come and pick me up from my house. I'm just okay. I'm just so okay. All I say now, Kanu should please tell those new guys to go back home for now. To go back home for now, before una go wipe out the whole generation of Igbo land. E go come be say na the one wey dey Europe na go come remain. Na so I talk am reach o. Na so I talk am reach o. Kanu, please, my brother, you are a man. No, I no go fit o, Jumbo Ike. This one no be Facebook. This one na my page. I can't do it here. I don't think I can do it. No, no. I can't do it. Oh, I'm sorry, Jumbo Ike. I cannot invite you. I supposed to, but maybe if na Facebook, I for fit Giwa. Giwa, you say you are more than sick. No wahala. As far as me wey dey sick, I still dey alive. Those wey no dey sick, na dey use gun and cutlass dey kill them. Oya, continue killing. Continue sucking blood, Giwa. Continue. Continue sucking blood. People now wey dey find head wey dem wan take do ritualist, na the head don full everywhere. Dem see many many head now take dey do money. Dem see many many breast, many many prick now take dey do money. Make una dey supply. Make una dey produce. Make una dey produce. Make una dey produce problem. So, as for me, I don rest. Na una know. Jumbo Ike. Let me If you cannot let it go, if it's not yours to let it go, if it's not yours to let it go. Oh, my baby, my baby. For the holy time I set my soul. Sacrificial in your eyes. I see love in your eyes, baby. never fit carry enter Europe. No talk of to come carry the one wey go put me for prison. So tell them when they are coming, they should prepare well with their uniform boys wey they call police. You understand? Tell them make they prepare well with the uniform boys wey they call police, then they come that place. For even the policeman body go tell am. You no understand. Wetin you wan see? See my leg, wetin you wan see? You wan come lick toto? You wan come lick toto? Open leg, open leg. Come see, come carry, come lick leg. Come lick, idiot. Open leg, open leg. Wetin you wan do for inside leg? See my leg. Come, come and lick it. Mumu, Charles, open leg. Idiot. So that is just it. And I no fit talk about Monica and, no, I no fit talk about them. They no get any topic to talk about. They are not my topic. In fact, they are not topic. You understand? They are not topic to talk about. I don't gather time. I have other things to talk about. They no be topic. No, that's I go talk about them. All right. So forget it. Na the one wey I come talk about now, I come talk about. So make una not turn Nigeria, una not turn Europe to Nigeria. The position you are taking now, my dear, is to do the position you are taking now, the position you are taking now, my dear, is very wrong. What are you supposed to do is to see how you will water, water where? Water the rift between Tony and Eranomigho. Both of them are Benin citizens. Osas Jerry, my brother, I am not supporting this one. I am not supporting this one. I am not in support of anybody. I am not saying this one is the best or this one is bad. I am not supporting anybody. Oh. The only thing wey I know be wey I dey talk about here be say nowhere wey two people no dey quarrel. For a part to go dey use police, dey go dey donation, make police go dey find am say na terrorist. That one was too childish and so pronounced. Like this man dey fear say I don come. Na him na. Na wetin Tony sef go feel say, ah, this man dey fear say I don come. You know say don go run go police. No. As e come so, na dem go find the way dem take see each other, see, find their self. Was that there? I know wetin cause quarrel between them. No be phone call, phone call, phone call. They say they call. Was that there? Now this one come na for two of them to find themselves, put their two head together, make them settle their mistakes between themselves. That is just it. When the problems, when the drum of their fight starts, you and I was not there, Jerry. I wasn't there. You understand me? So I was. dey cry, dey take medicine after death. Me, I no understand am. If una like, una take. If una like, una no take. I have spoken. Those wey dey die, they are not my relatives. But in other way round, they are my fellow citizens. If una like, una no take. Ehen. That one, Biafra aside. Another one. I know say this one, na many of una go paro, una begin dey say, even those of una wey don first write me since, say, "Yes, I love una," begin dey swear Ogun banner. Make una wait. I know una. I really know una, because if una hear that person wey una dey say, "Hey, daddy, mommy, hey, papa, yo, mommy, yo." If una hear say person wan talk to am, e go be like say na Jesus Christ. Even Jesus, dem dey talk. That's why we dey fit dey pray to Jesus. Jesus, dem dey talk to am. That's why we dey fit dey pray to Jesus. Make I swap una comment go once. I no wan dey read comment again. No more comment. Yeah. Even Jesus, dem dey talk to am. That's why every one of us dey fit dey pray, dey talk to am, and dey hear wetin we dey talk. You understand? Okay. I wan talk about this thing. My brother, my pa, let me respect you today because I said I want to talk in a good manner. Yes. So let me respect you today. My brother, Epa Clement Edegbe Eranomigho, no be warder again. Comrade, I no go call you warder again. Make I call you Comrade Clement Edegbe Eranomigho. That is your name. Make I comot am for warder because that one no mature. Epa, please. Me, I want to tell you. You understand? I want to do this medium to tell you like this. Be like say if I come this side, now the network go bam pass. The network no want me I sit down. Make I hold am for hand, take talk this one. Abi, be like say e don go for here. Epa, me, I must tell you today, and I want to tell you, I want to see your good work. You know, let me give you a compliment for your good work that you are doing everywhere. I am seeing it. I am not a blind woman. I am not hypocrite. I am not ingrate who don't appreciate good. And neither am a bad person who don't know what is good and what is not good. I greet you, Princess Osas. Finish my comot for us. I must compliment you for wetin you dey do since then. Eh? Na network, make una no vex, make una manage am. So you dey try. Everywhere dey go well. Everywhere dey okay. You know, many people dey get hope say as you don carry this your riot enter everywhere, na take suffocate everywhere. As you don terrorize everywhere now with your preaching and your good effort, many people dey happy. You know, many people dey happy say everywhere good. But Epa, you mess up. You mess up big time. I will know. Are you ruffian? Are you maga? Are you gangster? Are you a terrorist? Are you not a terrorist? Are you this one? Are you this one? All those are bomboclaat, man. It's shit. And because Eranomigho just do am gbe, he just talk am say the Nenemi, Nenemi, I be arrested, Tony Kabaka, I be arrested. I see a lot of rubbish from my WhatsApp. I see a lot of rubbish. Hey, hey, okay, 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 oh, bye bye, oh, dem don catch am, oh, dem don catch am, oh, quick, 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 dem don seize am, oh, quick, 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 quick. Eh, no. How una wan take get peace wey una dey find for Nigeria? How una wan take find the move forward wey una dey find? If una hear say one fall, una go dey happy. If una see the one wey stand, una go wan fall am. I pity for the souls wey una dey kill. All this nonsense wey una dey send make dem go dey die for wetin dem no know. Nigeria go good, e no go good, na we wey be citizen na im hand dey. Our leader na small dem dey do, because na we wey dey na even sell ourselves, na make dem see us finish. You no see how dem hold Côte d'Ivoire president one day for France. Dem say Français people see am for France, dem beat am, dem beat am, and na tape très bien. Dem beat am blue blast. If you no try, Côte d'Ivoire boys and children, dem beat their president blue and black. How many of una go see Buhari for street? For Europe here, go see Buhari for street, whether fear go let una near. Una no go near am, una go dey fear police. Na una fear police pass, and na una dey do bad pass. Epa Eranomigho, eh? I mean, radio. Every time you go dey say story of junior brother, is my brother, is my junior brother. You don't do that. Okay, sir. You don't do that. Not just because it's my person or because it's not my person. That's why I'm saying it. No. Don't have a never ma. I make nana gwi nana we settle. Do wa we settle. Wa ye wu na ye gwalegbe. Wa ye zo ya gwalegbe. Let it be. Just let it be. Make everybody waka their own. If una see each other throway, if una no wan settle, no be dey go dey say make police go arrest this one. Here no be Nigeria. Una wan turn Europe to Nigeria. Na why if e no go possible. Oyibo dey look us, dey look us now for now, say make we dey do our wetin we dey do. E get what we go do and read, dem go pursue all of us, make we go back to where we come from. Dem go say make we go back to where we come from. Then I go see everything I wan do with una life. For una to spoil this country, dem go chase una comot, and I no go fit do anything. So I have spoken. Una wey dey rejoice say you don arrest Tony Kabaka, make una go baff. Especially all those women. All those women. Mothers, African mothers, Nigerian mothers. Make una wake up from una slumber. Now una come mumu pass some of the mothers. That is my fridge there. I will go there. I will eat something. When I'm sick, I have my hospital card. I will walk down to the hospital, or either I will call the ambulance to come and pick me up from my house. I'm just okay. I'm just so okay. All I say now, Kanu should please tell those new guys to go back home for now. To go back home for now, before una go wipe out the whole generation of Igbo land. E go come be say na the one wey dey Europe na go come remain. Na so I talk am reach o. Na so I talk am reach o. Kanu, please, my brother, you are a man. No, I no go fit o, Jumbo Ike. This one no be Facebook. This one na my page. I can't do it here. I don't think I can do it. No, no. I can't do it. Oh, I'm sorry, Jumbo Ike. I cannot invite you. I supposed to, but maybe if na Facebook, I for fit if Giwa, Giwa, you say you are more than sick. No wahala. As far as me wey dey sick, I still dey alive. Those wey no dey sick, na dey use gun and cutlass dey kill them. Oh yeah, continue killing. Continue sucking blood, Giwa. Continue. Continue sucking blood. People now wey dey find head wey dem wan take do ritualist, na the head don full everywhere. Dem see many many head now take dey do money. Dem see many many breast, many many prick now take dey do money. Make una dey supply. Make una dey produce. Make una dey produce. Make una dey produce problem. So, as for me, I don rest. Na una know. Jumbo Ike, let me go and treat myself and take a walk outside. Frustrated ashawo. No, I'm not frustrated. Call me Stainless Banky, my guy. Who tell you say I frustrate? I no frustrate o. For me to frustrate, you know say money no dey Europe again. Come on, how much be your house rent? Wetin be that boy name? How much be your house rent? Oya, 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 come here. I like to help people. I love giving to the less privileged. Wait, who call me that name? Remy Kalu, how much is your house rent? Tell me, tell me, as I never comot for one, make I quick count and give you. How much is your house rent? Tell me. Are you there? How much is your house rent, idiot? They call me frustrated ashawo. Who tell you? Eh? Something, I nothing remain for my body. Oh, say.